אונז האלט מיר דא דף פ"ג עמוד ב', אנהייב השוכר את הפועלים. די גמרא געברענגט א פסוק, מ'האט געוואלט דעטערמינען ווי גרויס די ווארק דעי איז, האט די גמרא געברענגט א פסוק פון ברכי נפשי, אז תזרח השמש יאספם ואל מעונתם ירבצון יצא אדם לפועלו ולעבודתו עד הערב. גייט די גמרא דארט אביסל גיין אףף טאפיק, און מ'וועט זען, לאמיר זיך לאזן פירן. דרש רבי זירא ואמרי לה תנא רב יוסף. מאי דכתיב תשת חושך ויהי לילה בו תמאס כחית היער, גאנץ אויבן פ"ג עמוד ב', וואס איז פשט אין די פסוק? זאגט ער אזוי, תשת חושך אז ס'ווערט נאכט ויהי לילה, ס'ווערט טונקל און דאס ווערט נאכט, דאס איז זהו עולם הזה שדומה ללילה, איז דאס איז עולם הזה וואס איז דומה ללילה, בו תרמוש כחית היער, און רוימען ארום אלע חיות אין וואלד, ווער זענען די חיות אין וואלד? אלו רשעים שבו שדומה לחיה שביער. סאו בעיסיקלי ער זאגט אז ס'ווערט נאכט, בעיסיקלי ער רעדט פון עולם הזה וואס איז דומה צו נאכט, ווער, who runs these streets? נישט בעצם די צדיקים, נישט ריכטיגקייט, וואס איז שולט דא אין די גאסן איז אזוי ווי די חיות אין וואלד ביינאכט, they take cover under the darkness, דא בעצם אויך ביינאכט אין עולם הזה וואס איז דא א געוויסע cover פון darkness וואס ס'פירט די וועלט נישט דא נישט דא בעצם קיין לעכטיגקייט, וואס איז dominant איז די forces of darkness און זיי זענען די רשעים, און וועגן דעם מ'קוקט ארויס אין די גאס און זעט מען יא. אבער תזרח השמש, די זון גייט אויפשיינען, יאספון, איז דעמאלטס די אלע חיות גייען צוריק אהיים גיין, ואל מעונתם און צו זייער den ירבצון וועלן זיי דארט בלייבן און זאלן רוען, וואס? יא. יעצט וואס שטייט דא ווייטער? ס'איז מעונתם אדער מעונתם? אה, מעונתם. okay. יא מעונתם. איז תזרח השמש יאספון, וואס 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 מיינט דאס? איז אזוי, תזרח השמש די זון גייט אויפשיינען די צדיקים. יאספון רשעים לגיהנום ואל מעונתם ירבצון, וואס מיינט דאס? דאס גייט שוין צוריק ארויף די צדיקים, אין לך כל צדיק וצדיק שאינו מדו לפי כבודו. וואס וועט זיין דעמאלטס? יצא אדם לפועלו, יצאו צדיקים לקבל שכרם וואס האבן געארבעט א גאנצע צייט, ולעבודתו עד הערב, ומי שלא השלים עבודתו עד הערב. אז דער וואס האט געארבעט ביז ביינאכט, דער וואס האט געארבעט ביז ער איז געשטארבן, דער וואס האט גע hustle ט א גאנץ לעבן, איז ער דעמאלטס יצא אדם לפועלו גייט ער גיין באקומען זיין שכר, און די רשעים וועלן דעמאלטס גיין יאספון און זעלן זאלן אפגעשניטן ווערן און זאלן גיין אין גיהנום. פיין, יעצט גייט מען אריינגיין דא פאר בערך א בלאט און א האלב, רעדן וועגן רבי אלעזר ברבי שמעון, און ס'איז זייער פאסיג אז ס'איז אט אט ל"ג בעומר, און מ'גייט דא אריין אין depth אין די character פון רבי אלעזר ברבי שמעון, און מ'גייט גיין א whole bunch of different places, און מ'גייט, און מ'דארף פארשטיין, especially ווען מ'לערנט אגדתא, אז נישט יעדע זאך וואס שטייט מיינט exactly וואס עס שטייט, און ס'איז דא א געוויסע gap צווישן די ווערטער וואס שטייען און צווישן די ideas וואס זיי convey ען, און מ'דארף פרובירן צו טאפן וואס ליגט אונטער יעדע זאך, און מ'דארף אויך נעמען אין account אז מענטשן וואס מ'דיסקאסט זענען אנדערע מיני מענטשן בעצם ווי אונז זעמער, ווייל דו דארפסט טראכטן פון די מענטשן וואס אונז רעספעקטן מורא'דיג שטארק, און איך מיין דאס איז דא א gap פון 2000 יאר כמעט. בקיצור, מען דארף די אלע זאכן appreciate ן ווען מען לערנט אגדתא. לאמיר גיין ווייטער. רבי אלעזר ברבי שמעון אשכח לההוא פרגונא. so רבי אלעזר ברבי שמעון, מען הייבט אן א נייע זאך הערשי. רבי אלעזר ברבי שמעון האט אנגעטראפן, וואס? מען האט שוין געטון אבער מען איז אריינגעגאנגען א segue אזוי יעצט, איז רבי אלעזר ברבי שמעון האט אנגעטראפן א א PI אזא, יא? so basically ס'איז געווען א א, נישט עכט א PI, ער איז א investigator מצד די government, מען רעדט דא פון די Romans פארשטייט זיך, און זיין דזשאב איז געווען די כתבות גנב'ע, ער איז געווען אין א crime unit, ער האט געדארפט כאפן גנבים, יעצט די גנבים וואס מען האט געכאפט האט מען געהארגעט, דאס איז בעצם פארוואס אין די גמרא איז אזוי חמור צו מסר'ן א איד, ווייל דארט איז נישט דא קיין, ביסט איינמאל דו ביסט אין די government, מען גייט אריין מען קריכט שוין נישט ארויס. פיין, איז רבי אלעזר ברבי שמעון טרעפט אן דעם דעם אינוועסטיגעיטער און ער פרעגט אים, היכי אכלת להו, ווי קענסטו גנב'ענען, ווי קענסטו טרעפן, ווי קענסטו זיין זיכער אז די מענטשן וואס דו טרעפסט זענען גנבים, לאו כי חיותא מטילא, זענען בעצם נמשל צו חיות, דכתיב, יא, ער זאגט אים איך האב א פסוק, אז זענען דומה צו חיות, וואס שטייט בו תרמוס כחיות היער. און מ'האט דאך געזען פריער, די גמרא געזאגט אז תרמוס כחיות היער מיינט אז די רשעים זענען אזוי ווי חיות, איכא דאמרי מהאי קרא אמר ליה יערב במסתר כאריה בסוכו, אז אז רשעים גנבים באהאלטן זיך, בקיצור, ס'איז נישט מסתבר אז דו כאפסט די ריכטיגע חברה, ווייל די ריכטיגע חברה ווייסן וויאזוי מען באהאלט זיך. דילמא, און ממילא דילמא שקלת לצדיקי ושבקת לרשיעי. עס איז מיך מער מסתבר אז וואס געשעהט איז עכט אז דו כאפסט די wrong מענטשן. און דאס איז בעצם, ס'איז טאקע אזוי, טראכסט אין חדר אייביג, ישיבה, די עכטע גוטע חברה מאן כאפט מען נישט. און מען כאפט דער וואס גייט אים אייביג נאכמאכן. דאס איז די פראבלעם אייביג. יא, ס'דא, ס'דא דער וואס, ס'דא דער וואס קומט אויף מיט די trouble, און ער טוט עס, און דער רבי, און נאכדעם איז דא דער נעבעך דער נאר וואס מאכט אים נאך, און ער ווייסט וויאזוי מען טוט עס, so דער רבי כאפט אים, און ער באקומט די flak, ס'איז ממש painful, ס'איז א sad situation. שלומי האסט געהאט אזא מעשה אין ישיבה, ניין? א מעשה? ניין, דאס האב איך געזאגט אזא מעשה. איז איז. ניין דאס יא, בקיצור. וואס איז יענע מעשה? אה יא מיט די battery, יא. בקיצור איז, אין any case, איז רבי אלעזר רבי שמעון זאגט אים, הער מיך אויס, דו כאפסט די אלע גנבים, די גוטע גנבים זענען דומה לחיות שביער, זיי זעט מען נישט, they go under good cover, זיי האבן זייער den ווי זיי לויפן צוריק צו, און ממילא איז מסתבר דו כאפסט די דאס. בקיצור יענער זעט דא א קלוגע איד, ער זאגט אים אמר ליה ומאי איעביד, הימנא דמלכא, דאס איז מיין דזשאב, דער קעניג האט מיך געהייסן איך דארף דאס טון, וואס זאל איך טון, איך זאל אויפהערן טון מיין דזשאב? ניין, אמר ליה תא אגמרך היכי תעביד, ניין, איך וועל דיך אויסלערנען ווי אזוי עס צו טון. עיל בארבע שעה לחניתא, גיי אין די פיר זייגער, דאס איז בערך וואס היינט צען אזייגער צופרי, דארפסט פארשטיין, אמאל צען אזייגער צופרי איז די עולם שוין געווען אויף פאר א גוטע צען שעה, און נישט נישט צען שעה, מסתם אכט, אכט, זעקס, זיבן, אכט שעה, מ'איז אויפגעשטאנען, אשמורה שניה איז מען אויפגעשטאנען, so בערך צוויי שעה נאך חצות זענען מענטשן שוין אויפגעשטאנען. מ'גייט שלאפן ביי די שקיעה, נישטא וואס צו טון ביינאכט. מ'גייט שלאפן ביי dark, ווי לאנג קען מען שוין שלאפן? so וועגן דעם, למשל, די גמרא זאגט אז, די גמרא זאגט אז אשמורה ראשונה, די גמרא געבט סימנים אויף יעדע משמר. צווייטע אשמורה זאגט די גמרא אז אישה מספרת עם בעלה, יא, אז דעמאלטס האבן מענטשן געשמועסט. דו כאפסט מ'רעדט דא בערך צוויי אינמיטן נאכט, וואס שמועסט א מאן און ווייב דעמאלטס? נו, מ'איז אהיים געקומען, און געהארגעט מיד, געגאנגען שלאפן, מ'איז אויפגעשטאנען נישט געווען וואס צו טון, ס'איז טונקל אינדערויסן, קענסט גארנישט טון, ס'איז א וועלט וואס איז complete darkness, האסט נישט וואס צו טון, ס'איז מען געבליבן אין בעט, דעמאלטס איז ווען מ'האט גערעדט, און ס'איז אלץ געווען אינמיטן נאכט, נאך חצות, דעמאלטס, דאס איז געווען פשוט ווייל דעמאלטס איז מען שוין אויפגעשטאנען, וואס איז געווען שפעטער? פארוואס? ניין נאכאמאל פארוואס איך פארשטיי נישט פארוואס דיין לעבן איז בעסער. און נאכדעם די זון האט אויפגעשיינט, מען איז ארויס פון בעט, ביי די first ray of light איז מען ארויס פון בעט. מען איז ארויס, די first ray of light איז מען ארויס פון בעט, וועגן דעם דארפסטו פארשטיין, סוף זמן קריאת שמע סוף זמן תפילה, דא איז מען שוין אויף שעות. א תלמיד חכם האט לעכט, א תלמיד חכם איז א רגיל בנר, וועגן דעם הוו ליה בנים תלמידי חכמים. אבער בקיצור, דאס איז איינע, איז לאמיר, די גמרא גייט שוין בעצם, איז אזוי, גיי אריין צען אין די געשעפט, כי חזית איניש דקא שתי חמרא, זען איינער וואס טרינקט וויין, קא נקיט כסא בידיה, און ער האלט א כוס, ער האלט א כוס, די כוס פון וויין אין די הענט, וקא מנמנם און ער דרימלט, okay, יעצט פארוואס דרימלט איינער צען צופרי? איז suspicious. איז אזוי, שאיל עילאי יציב מרבנן וניים, אקדומי קדים לגירסא, איז נאכאמאל, אפילו מ'איז אויף, דארפסט פארשטיין, מ'איז נישט, מ'איז נישט active. מ'ליגט אין בעט, נישטא וואס צו טון, מ'ליגט אין בעט, ס'איז נישט, ס'איז מ'רעסט, ס'איז זייער א restful situation, מ'דרימלט, you go in and out of sleep, אפילו לאמיר זאגן מענטשן שטייען אויף, אבער ס'איז נישט, אפילו דו ביסט אויף, ביסט אויף, לאמיר זאגן ביסט גוט געשלאפן, שלאפסט דיין גוטע שלאף ביז לאמיר זאגן צוויי דריי, דעמאלטס נארמאל נאטירליך שטייט מען אויף, קענסט נישט ארויסקומען פון בעט, ושכבה קומך מיינט מען שטייט אויף, נישט מען שטייט אויף physically, יא. ליטערלי, יא, מען שטייט אויף, ווייל ס'איז דא א gap אינצווישן ווען די אויגן עפענען זיך און מען שטייט אויף. סאו די שטייט אויף, מען בלייבט אין בעט, מען גייט אריין ארויס פון שלאף, מען דרימלט, מען האט יא וואס צו טון, מען האט נישט צו טון. יא, זאגט ער אזוי. זאגט ער אזוי. זאגט ער, דו זעסט א מענטש דרימלען, איז suspicious וואס ער דרימלט, וואס איז אזוי מיד? איז אזוי, אויב איז א תלמיד חכם, אה, איז הקדימו קדם לגירסא, ער איז אויפגעשטאנען פרי צו לערנען, איז ער איז שוין אויף א לענגערע צייט, ער איז active, פיין. אי פועל הוא, אויב איז ער ארבעטארער, קדים קא עביד עבידתיה, איז ער האט ארבעט וואס ער טוט ביינאכט, איז רוב מענטשן ארבעטן נישט דאס איז לאמיר זאגן אפילו איינער וואס גייט ארבעטן שפעטער, ער גייט דאך ארויס ביי די תזרח השמש, דארף ער שוין זיין גרייט פארדעם, דארף דאווענען תורכ'ס מנין, whatever it is, ער שטייט שוין אויף נאך פריער. יא. ואי עבידתיה בלילה, און אויב, און אויב ער איז נישט איינער וואס ארבעט בייטאג מיינט ער נישט אויפגעשטאנען צופרי, ער איז איינער וואס ארבעט ביינאכט, אפילו דו ביסט אדורכגעגאנגען זיין הויז ביינאכט האסט נישט געהערט ארבעטן קען נאך אלץ זיין ער געארבעט, רדודי רדיד, ער ראולט ער ראולט אים זאכן וואס ער דארף נישט אפילו ער זעצט נישט דו הערסט נישט קיין זעצן קען נאך אלץ זיין ער געארבעט. קיצור דאס איז מענטשן וואס דו ביסט מברר אז זיי ארבעטן ביינאכט, זיי ארבעטן אזוי, אבער אויב איינער וואס איז נישט קיין תלמיד חכם, און נישט קיין פועל וואס ארבעט פון די נעץ, סאו ער דארף זיך נישט צוגרייטן פריער, און נישט איינער וואס ארבעט ביינאכט, גנב'י. ותפסו. That's it. דאס איז די indication. איינער וואס גייט דרייט זיך ארום בייטאג מיד, און ער האט נישט קיין justification פאר דעם ווייל ער איז נישט קיין תלמיד חכם און ער ארבעט נישט ביינאכט, איז דעמאלטס איז ער א גנב. ווייל געווען אויף ביינאכט. וואס ביסטו אויף ביינאכט? ניין, מענטשן וואס ארבעטן אין א פעלד, מענטשן וואס ארבעטן physical ארבעטן אין א פעלד האבן נישט קיין insomnia. וואס? I'm sorry אויב איינער האט insomnia, איך האב נישט געמיינט. וואס? ניין, דאס ער האלט וויין אין די הענט דאס איז נארמאל, יעדער טרינקט וויין דעמאלטס. יא, אבער נישט דאס מאכט אים מיד? דאס נאר. איך ווייס נישט. שיכור און איז מיד ער איז נישט קיין שיכור. ער איז נישט קיין שיכור, ער טרינקט געלאסן. יא, דאס איז נישט שיכור. בקיצור, איז דאס איז זיין technique וויאזוי you could קען טרעפן די גנבים. אשתמע מילתא בי מלכא, אמרי, קריינא דאיגרתא איהו ליהוי פרוונקא. איז מען זעהט אז זעהט זיך אויס די quality פון גנבים וואס מ'האט אנגעהויבן כאפן איז ארויף, מ'פרעגט די investigator וואס איז געשען, האט ער געזאגט, דער ראביי האט מיר געזאגט, ער זאגט אזוי, ער האט די technique זאל ער אליין טון די דזשאב, דער וואס ברענגט די בריוו ער זאל עס ליינען, דאס מיינט, דאס איז די משל וואס זיי געבן. נו, אתו לרבי אלעזר ברבי שמעון, האט מען געברענגט רבי אלעזר ברבי שמעון, וקא תפיס גנבא, מען האט אים געגעבן די דזשאב. תפיס גנבא ואזיל, דאס איז געווען זיין דזשאב. שלח ליה רבי יהושע בן קרחה, רבי יהושע בן קרחה וואס איז געווען זיין רבי, האט אים געשיקט א message, זאגט אים חומץ בן יין, ביסט א חומץ בן יין. יא ווער איז רבי אלעזר ברבי שמעון'ס טאטע? רבי שמעון בר יוחאי. ער זאגט אים דו ביסט חומץ בן יין, I knew your father, און און דו ביסט כאילו you went sour, עד מתי אתה מוסר עמו של אלהינו להריגה, ביז ווען שיקסטו אידן צום טויט? שלח ליה, וואס מיינט דאס? קוצים אני מכלה מן הכרם, איך שנייד אויס, I'm weeding out the thorns אין די כרם, איך טו איך טו ריכטיגע זאכן, וואס איך בין נישט מוסר עמו של איך בין מוסר גנבים, ס'קומט זיך זיי. שלח ליה, זוך דיך בעסערע דזשאבס, יבא בעל הכרם ויכלה את קוציו, זאל דער בעל הכרם אונז דאס טון, דאס איז נישט אויף די, דו ביסט נישט דא, דו ביסט נישט דא די policeman וואס דו דארפסט דא אויס weed ן אלע רשעים, לאז די אייבערשטער אויב ער וויל קען ער נעמען די קוצים און ארויסנעמען זיין כרם. יום אחד פגע ביה ההוא כובס, איז געווען עפעס א כובס, ער האט געוואשן, איז געווען דאס, קרייה חומץ בן יין, און ער זעט רבי אלעזר ברבי שמעון, זעט זיך אויס ער האט געהערט וואס רבי יהושע בן קרחה האט געזאגט, און רבי יהושע בן קרחה זיין רבי האט אים רעכט צו זאגן וואס ער וויל, אבער א כובס אין גאס זאל אים רופן חומץ בן יין, אמר מדחציף כוליה שמע מינה רשיעא הוא. יעצט דער מענטש האט געמאכט א terrible mistake ווייל ער האט נישט געכאפט אז רבי אלעזר ברבי שמעון ארבעט פאר די government, האט ער געזאגט אזוי, דאס איז אויך א גוטע סימן אז ער איז א רשע, נו, אמר ליה תפסוהו תפסוהו, האט ער געזאגט, זעט זיך אויס ער האט זיך ארומגעדרייט מיט policemen, יא, זיין דזשאב איז דאך געווען, ער איז געווען די Sherlock Holmes, ער איז געווען דער וואס האט געקענט כאפן יעדע מענטש איז געווען מיד, ער האט געהאט policemen וואס זענען מיטגעגאנגען מיט אים, האט ער געזאגט, דאס איז, דאס איז א, דאס איז איינעם, בקיצור האט מען אים געקייטלט. לבתר דנח דעתיה, ער האט זיך בארואיגט נאכדעם פון יענעמ'ס חוצפה, אזל בתריה לפרוקה, האט אים געוואלט ארויסנעמען און געפילט אז למעשה, יא יענער איז געווען א מחוצף, אבער לאו דווקא דארף ער שטארבן, ולא מצי, ער האט נישט געקענט. קרי עליה, שומר פיו ולשונו שומר מצרות נפשו. קרי עליה אויף די כובס, נישט אויף זיך, אז ער האט געזאגט אויף זי. עס איז דא ראשונים וואס לערנען אזוי אויך, אבער פשוט דער רש"י זאגט אז ער האט געזאגט אויף די כובס כאילו נו נו. ווען דו right, ווען דו וואלסט דיך געהיטן די מויל וואלסטו דיך נישט you wouldn't got yourself into trouble. אבער איז ער קווי, מען האט אים געהאנגען. קומט אויס איז זקיפה, וקא בכי, איז רבי אלעזר רבי שמעון געגאנגען אונטער די אונטער די די תליה דארט, און האט אנגעהויבן צו וויינען, למעשה he felt bad. האט נישט געדארפט עד כאן. קא בכי, אמרי ליה, איז דער עולם אין שטאט געקומען, קאמרי ליה, אמרי ליה רבי, אל ירע בעיניך, דאנט ווארי, שהוא ובנו בעלי נערה אימרתו ביום הכיפורים, אז אים מיט זיין זון האבן בועל געווען א נערה אימרתו יום כיפור, בעיסיקלי די שאלה איז וואס וואס מאכט עס ערגער אז זיין זון איז דארט געווען, ווייל ס'געבט דאך די איידיע פון די קערעקטער פון די מענטש, ס'נישט א מענטש איז נכשל געווארן בשוגג מיט אן עבירה, איינער וואס קען זינדיגן אזא עבירה מיט זיין זון אויף יום כיפור, געבט דאך עס אן איידיע אויף די קערעקטער פון די מענטש, און ממילא גוד גוד רידענס, טאקע איז קוצים ומכלה מן הכרם, איז אמר, אמר, אויב אזוי, שישו בני מאה, שישו, און ער זאגט אויף, אז אויב אזוי, איז, ער זאגט אויף, אויף זיין גאט פילינג, אז אויב אזוי בין איך גוט. כאילו, ער האט דאס גענומען אלס אן אינדיקעישן אז מה ספיקות שלכם, כך, אויב דיינע ספיקות, אויב די די מעשה ווי דו ביסט געווען מסופק, און זעסט איך האט געוויינט, האט געדאס, אויב דאס איז דיין ספק, איז ודאות שלכם על אחת כמה וכמה, מובטח אני בכם שאין רימה ושולטת בכם, ותולעה שולטת בכם, ער זאגט אויף זיין בויך, און ער איז געווען א ריזיגע ריזיגע בעל בשר, מען גייט זען שוין אין די גמרא, ער זאגט אויף זיך, אז רימה ותולעה ווערעם וועלן נישט שולט זיין אויף דיך נאך דו שטארבסט, ווייל, און די מהר"ל איז מסביר, זייער מהר"ל'דיג בעצם, אז אז דיקעי איז עפעס וואס געשעהט אויף אויף עפעס באלאנגט פאר די עלמא דשיקרא, עפעס באלאנגט פאר עלמא דשיקרא דיקעיט, ווייל ווייל דאס איז די גאנצע איידיע פון שקר, שקר אין לו רגליים, שקר האט נישט קיין קיום, עפעס וואס איז אמת, עפעס איז אמת לאסט אויף אייביג, סאו וואס ער האט געזאגט איז אז די סימן צו פראוון אז אז ער איז אז דאס איז אמת איז אז ווערים וועלן נישט שולט זיין אין אים, ודאי שלכם על אחת כמה וכמה. ואפילו הכי, מיט דעם אלעם וואס מ'האט אים געזאגט און דאס, מיט דעם אלעם לא מיתיב דעתיה. ער האט זיך נישט געקענט בארואיגן פון די, ער האט נאך אלץ געהאט א גילטי קאנשענס. איז האט ער געזאגט אזוי, אשקיע סמא דשינצא, האט ער זיך דעזיינט א סורדזשערי, און וואס מ'האט געטון מיט די סורדזשערי איז, מ'האט אים געגעבן, ווי הייסט עס? יא, יא, סליפינג פילס. ס'איז אזוי ווי, ס'איז מער, ס'איז מער נישט סליפינג פילס, ס'סאונד דא ווי אנעסטיזיע. און סמא דשינצא, ועלוהו לביתא דשישא, מ'האט אים גענומען צו א OR, וואס דאס איז געווען, זעט זיך אויס א פלאץ געמאכט פון שיש, א א א א א א קאלטע עיריע ווי זאכן קענען נישט אריינקומען זעט זיך אויס, א צימער פון שיש, וקרעו ליה כריסיה, מ'האט אים אויפגעריסן די בויך, הוו מפקי מיניה דיקולא דיקולא דתרבא. מ'האט ארויסגענומען גאנצעטע באקעטס פון פעט, און ארויסגענומען פון אים, ומותבי בשמשא בתמוז ואב, און מ'האט עס ארויסגעלייגט אין די זון אין תמוז ואב, ולא מיסרחי. און ס'האט נישט מסריח געווען, אזוי ווי ער האט געזאגט, אין רימה ותולעה שולטת בכם. זאגט די גמרא, נאכאמאל, כל תרבא נמי לא סריח. בכלל, חלב ווערט נישט סריח. זאגט די גמרא כל תרבא לא סריח שיריקא סומקא מסריח, ס'איז דא די די בלאד וועסעלס וואס קומט מיט דעם, וואס דאס די פלייש איז מסריח און דאס איז מסריח און ביי אים איז נישט געווען מסריח. הכא אף על גב דאיכא שיריקא סומקא לא מסריח. קרי אנפשיה אף בישרי ישכון לבטח. בקיצור, אויב אזוי איז בין איך גוט, מ'וועט זעהן, ער איז נישט געבליבן ביי דעם. מען נישט. ער איז נישט געבליבן ביי דעם, אבער למעשה דאס איז אלץ סימנים אז אז ער איז נישט פארקראכן, לאמיר גיין חברה לאמיר אניאגן, אז ער איז נישט אינגאנצן פארקראכן, און פארקערט ער זעט אז ער איז נישט ער האט נישט געשימלט, כאילו זיין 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 גוף האט זיין גוף איז געדאס פיין. זאגט די גמרא אף רבי ישמעאל ברבי יוסי, מטא כי האי מעשה לידיה, ער האט אויך געהאט א מעשה מיט א גנב'ן, ער האט אויך געהאט א דין ודברים מיט יענעם, און מסתם האט ער אים געגעבן א אנדערע טעקניק ווי אזוי מ'קען כאפן גנבים, נו, האט מען אים געגעבן די זעלבע דזשאב, פגע ביה אליהו, און ער גראדע אויך געווען א חשוב'ע איד, יא, רבי יוסי, רבי יוסי און רבי שמעון זענען געווען חברים, און מ'וועט שוין זען, איז פגע ביה אליהו, אמר ליה עד מתי אתה מוסר עמך אלהינו להריגה, אמר ליה מאי אעביד הימנא דמלכא, דאס איז מיין דזשאב, וואס זאל איך טון, אמר ליה אבוך ערק לאסיא, את ערק ללודקיא, די גמרא אין שבת רעדט דארט וועגן די גאנצע מעשה מיט רבי שמעון, מיט רבי יוסי, איז רבי יוסי, יא רבי שמעון האט געהאקט קעגן די ראמענס, מען דארף מאריך זיין אין דעם, נישט יעצט, אבער רבי שמעון האקט אויף די ראמענס דארט, און ער דארף גיין אין גלות, און רבי יוסי איז געווען שטיל, איז רבי יוסי האט מען געשיקט קיין, רבי יוסי האט געדארפט גיין, יוסי ששסה יגלה, ער איז געגאנגען אין גלות, דא די גמרא זעט זיך אויס האט א אנדערע טראדישן פארוואס רבי יוסי איז געגאנגען אין גלות, און דאס ווייל ער האט באקומען אזא דזשאב, ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כי הוו מיקלי רבי ישמעאל ברבי יוסי ורבי אלעזר ברבי שמעון בהדי הדדי, איז זיי ביידע זענען געווען בעלי בשר, און זענען ביידע געשטאנען איינער לעבן די צווייטע, זענען זיי געשטאנען אויף אזא ווייטע דיסטענס, הוה עייל בקרא דתורא בינייהו, אז אז צוויי אקסן האבן געקענט גיין צווישן זיי, וואס זענען געשטאנען אזוי ווייט איינער פון די צווייטע, יעצט פארשטייט זיך גוזמאות, אבער די די איידיע איז אז זענען ביידע געווען זייער העווי. איז ולא הוו נגעי בהו און ס'וואלט נישט אנגערירט. יא, בקיצור דאס איז נישט, איך זאג דאס איז יא זיי געווען זייער זייער העווי, אבער איך זאג די אלע, עגעין, ס'איז נישט מער וואס, איך וויל דיך געבן אן איידיע געווען זייער גראב, דאס מיינט עס און דאס. יעצט, טו די עקסטענט אז אמרה ליה ההיא מטרוניתא בנייכו אינם שלכם. די מטרוניתא, די לאקאל מטרוניתא האט געזאגט פאר די, פאר אדער ביידע פון זיי אדער איינער פון זיי, אז ענקער קינדער זענען נישט ענקערס פשוט פיזיקלי, ס'קען נישט ארבעטן, ענק זענען אזוי גראב אז ס'ארבעט נישט. אמרי לה האט מען איר געזאגט איז אזוי, ערשטנס שלהן גדול משלנו, אונזערע ווייבער זענען נאך גרעסער פון אונז. אה. סאו דעיס דעיס איט דאזענט העלפ איטס נאט טרו, בעצם ליגט אין דעם א מורא'דיגע קריטיק, און דעיס זאגט אקעי אויף מיך קענסטו זאגן וואס דו ווילסט אבער וואס איז מיט איר? ס'איז א הוכחה שאין כדוגמתה. כאפסט? ס'איז גאונות. און ממילא איז דארט האסטו נישט קיין שטיקל תורה, איז מוזטו מודה זיין. איז אויב אזוי וואס איז די תירוץ? האסט דאך געפרעגט א גוטע קשיא, וואס איז די תירוץ? איז די תירוץ איז איינס פון צוויי זאכן. איכא דאמרי הכי אמרי ליה כי כאיש גבורתו. אז די די גבורה פון די מענטש און די יכולת איז רעלאטיוו צו זיין סיטועשאן, און ממילא עט ער זיך עצה געבן. איכא דאמרי הכי אמרי ליה אהבה דוחקת הבשר, אהבה דוחקת הבשר, פיין, די אהבה איז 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 דוחק מאכט ס'זאל יא קענען געשען. איז אן אינטערעסאנטע קאנצעפט לכשעצמו, איין מינוט, פרעגט די גמרא ולמה לי לאהדורי לה, וואס זאלסטו אריינגיין אין די גאנצע שמועס מיט די מטרוניתא, לאז איר אפ, והכתיב אל תען כסיל כי איוולתו, מען ענטפערט נישט צוריק א נאר, עס איז סתם, עס איז בכלל א ריזיגע יסוד, אל תען כסיל כי איוולתו, ס'איז מארק טוועין זאגט א מורא'דיגע יסוד, ממש לכאורה האט ער עס גענומען פון די פסוק, אבער די איידיע איז ממש בריליענט ווי די וועג ווי ער זאגט עס, ער זאגט, נעווער געט אינטו ארגומענט וויט א פול, ביקאוז היל טעיק יו דאון טו היז לעוועל, ענד היל ביעט יו וויט עקספיריענס. דאס איז אטער דזשיניעס. און דאס איז בעצם, די פסוק זאגט, אל תען כסיל כי איוולתו, פן תשבר לו גם אתה. איך מיין דאס איז די ענד פון די פסוק. יא, פן תשבר לו גם אתה. ס'מיינט אז דו גייסט אריינגיין אין א וויכוח מיט א נאר, וואס וועט ארויסקומען? נאכאמאל, מיט חכמה וועסטו אים נישט קענען מוכיח זיין. און וואס וועט זיין? יו גאנא געט דרעגד אינטו נארישע ארגומענטס, די פראבלעם איז נארישע ארגומענטס קען ער דיך בעסער ווי דיך. יא? ער איז דאך א נאר, איז ער קען דיך, יענע סיסטעם קען ער דיך בעסער ווי דיך, און ממילא לאז אפ, פרעגט די גמרא אויב אזוי פארוואס האבן זיי ענגעידזשד, זאגט די גמרא ווייל סוף כל סוף שלא להוציא לעז על בניהם, איז וועגן דעם האט מען געדארפט ענטפערן דעם, ר' אמר רבי יוחנן, איבריה דרבי ישמעאל ברבי יוסי, כחמת בת תשעה קבין, אמר ר' פפא איבריה דרבי יוחנן, כחמת בת חמש קבין, ואמרי לה בת שלש קבין, דר' פפא גופיה כי כרעא דהרפנאי, דאס איז סייזעס פון די אברים פון די תנאים און אמוראים, און כ'מיין די פשוט פשט פון די גמרא איז אז מ'רעדט פון אבר התשמיש כאילו, און יעצט כ'מיין די איידיע איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע איידיע. רב צדוק זאגט א יסוד אסאך מאל אז די גמרא זאגט אז חזל האבן געוואלט הרג'נען, האבן געהארגעט די יצרא דעבודה זרה. זיי האבן געהארגעט די יצר הרע פון עבודה זרה. און זיי האבן געוואלט הרג'נען די יצר הרע פון עריות אויכעט. אבער יענע טאג וואס ס'איז געווען נישט געווען קיין יצר הרע, איז זיי האבן נישט געקענט טרעפן קיין אייער אין גאנץ ארץ ישראל. נישט געווען קיין פרישע אייער. ווייל בעיסיקלי עס האט געהארגעט די בעלי חיים האבן אויפגעהערט פראדוסן. איז רב צדוק מסביר אז בעיסיקלי ס'איז דא די ס'איז דא די די דרייוו וואס א מענטש האט, די תאווה וואס א מענטש האט, דאס איז וואס דאס דאס איז וואס גיבט אים בעצם קריעטיוויטי. אלעס דאס איז בעצם די פיור אין די פיור סענס פון קריעטיוויטי, אבער ס'איז ס'איז דא די פעשען מיט וואס א מענטש קומט, און א מענטש האט א סערטען אמאונט פון פעשען, א סערטען אמאונט פון סעלף עקספרעשען, וואטעווער איט איז, און ווען דו נעמסט אוועק א מענטש זיין כח התאווה, בעיסיקלי ווערט ער א מאר א אוטאמעיטעד מאשין. און אזא מענטש קען אפשר ריטעינען אינפארמעישן, אבער ער קען גארנישט, ער קען גארנישט אינישיעטן. ווייל ס'פארט אים נישט, רייט? ער האט נישט קיין דרייוו, ער האט נישט קיין מאטיוועישן, און זיין קאפ ארבעט, ווען א מענטש האט, ווען א מענטש האט א דרייוו אין אים, איז עס האט השפעה, עס איז א גאנץ אנדערע מין מענטש, רייט? ווען דו נעמסט אוטאמעיטעד מענטשן, א AI פראדוקט, און דו לייגסט עס לעבן איינער וואס האט זיינע פלאוס, אבער ער האט, ער האט א זיך, האט זיין אייגענע חידוש, האט זיין אייגענע, די גאנצע קאנצעפט פון חידושי תורה, איז די גמרא זאגט בני אם פגע בך מנוול זה משכהו לבית מדרש. ווען דו האסט א ריזיגע תאווה, משכהו לבית מדרש, שלעפ אים אריין אין בית מדרש. וואס איז די איידיע? די איידיע איז אז ס'איז דא א געוויסע פעשן וואס דו האסט, חזל זאגן אייביג די גמרא אין סוכה דארט, יא, יצרו גדול הימנו, גדול מחבירו יצרו גדול הימנו. די איידיע איז אז איינער וואס האט א טרעמענדעס אמאונט פון תאווה, מער פון א נארמאלע מענטש, איז ער איז א מענטש וואס די בלוט קאכט אים מער, ער האט מער קריעטיוויטי, ער האט מער, ער בעצם ווען ער גייט יענץ נעמען ער צו טשענעלען צו ארויסגעבן זיינע תאוות אין א געוויסע, אויף א געוויסע, אויף א ריכטיגע וועג, איז ער ער קענען טאקע, ער קען גיין און גיין ווייטער. איז דאס וואס די גמרא געבט דא א ליסט פון תנאים און אמוראים וואס אייבערא איז געווען אזוי, איז פשט איז ס'איז דא, עס קען זיין ס'איז געווען דא מענטשן מען דארף פארשטיין וואס בעצם מכח התאווה האבן זיי געהאט א ריזיגע כח התאווה, און וועגן דעם זענען ווען זיי זענען געקומען אין בית מדרש אם פגע בך מנוול זה משכהו לבית מדרש, עס איז א מורא'דיגע מורא'דיגע זאך. קען זיין די גמרא וואס זאגט תנא דבי רבי ישמעאל, דער וואס זאגט בני אם פגע בך מנוול זה משכהו לבית מדרש, שטייט אזוי רבי ישמעאל, עס קען זיין טאקע אז רבי ישמעאל ברבי יוסי, און נישט רבי ישמעאל בן אלישע, אויב אזוי טאקע פאסט עס זייער שטארק. לאמיר גיין. פיין. אמר רבי יוחנן, אנא אשתיורא משפירי ירושלים, איך בין פון איבערגעבליבן פון די שיינע מענטשן פון ירושלים, ירושלים שטייט בני ציון היקרים המסולאים בפז, זענען געווען מורא'דיגע שיינע מענטשן, און איך בין, יא עשרה קבים יופי לעולם תשעה נטלה ירושלים, איז רבי יוחנן זאגט איך בין איבערגעבליבן פון יענע חברה. האי מאן, זאגט די גמרא, האי מאן דבעי למחזי שופריה דרבי יוחנן, איינער וואס וויל זען די שיינקייט פון רבי יוחנן, ניתי כסא דכסמא מבי סלקא, זאל ער נעמען א זילבערנע בעכער וואס איז יעצט ארויסגעקומען פון די סמיט, ונימלייה פרדסדתא דרומני סומקא, נעם רויטע פאמעגרענעט סידס, אזעלכע גוטע דיעפ רויטע פאמעגרענעט סידס, וניהדר ליה כלילא דבראי דסומקא לפומיה, און לייג ארום די בעכער לייג אזא בעד פון רעד ראוזעס, ונוזליה בין שמשי לטולא, לייג עס אינצווישן די זון און די שאטן, און ההיא זהרירא מעין שופריה דרבי יוחנן. איך מיין אז אין יענע שיינקייט איז די שיינקייט פון רבי יוחנן. איך מיין די גמרא רעדט פון זיין קאמפלעקשאן בעצם. פון אז ער געהאט עפעס אזא ביוטיפול קאמפלעקשאן אז איך מיין דאס ווייל אויב נישט איז עס אביסל פאני אז בשעת די גמרא וויל קען זיין ס'איז דא א געוויסע זייער מורא'דיגע גאלדיש רויטע און שיין וואס איז ארויסגעקומען פון דעם, אזוי האט ער אויסגעזען, דאס איז לכאורה, איך מיין וואס די גמרא מיינט צו זאגן. און עס איז זעהן א מינוט, ווייל די גמרא וועט זאגן רבי יוחנן'ס ביוטי איז געווען פעמינין, סאו וועגן דעם מיין איך אז דאס איז טאקע וואס די גמרא וויל זאגן. איז זאגט די גמרא, איני, ס'איז נישט אמת, פארוואס? והאמר מר, שופריה דרב כהנא מעין שופריה דרבי אבהו, שופריה דרבי אבהו מעין שופריה דיעקב אבינו, שופריה דיעקב אבינו מעין שופריה דאדם הראשון. איז די גמרא גיבט א ליסט פון אלע תנאים און אמוראים וואס זענען געווען מורא'דיג שיין, און רבי יוחנן איז נישט אויף די ליסט. ווען רבי יוחנן דלא קא חשיב ליה, זאגט די גמרא ניין, שאני רבי יוחנן דהדרת פנים לא הוה ליה, נישט געהאט קיין בארד, נישט געהאט קיין בארד איז ער נישט, ס'פעלט אים, איך מיין בעצם דאס איז די נקודה, רבי יוחנן'ס ביוטי איז געווען פעמינין ביוטי, ער האט אויסגעזען מורא'דיג ביוטיפול, אבער נישט געהאט קיין בארד, און ממילא איז ער באלאנגט נישט אויף די ליסט פון די מענער וואס מ'רעדט, וואס זיי האבן אויסגעזען זייער שיין, זייער הענדסאם מסתם, אבער זיי האבן געהאט מעסקולין ביוטי לכאו', יא? וואס איז די חילוק אויב האט א בארד אדער נישט? פשוט זי געהאט א גאנץ אנדערע דאס, און וועגן דעם ווען די גמרא רעדט פון די רויטע קאלער מסתם מיינט די גמרא די קאמפלעקשאן פון זיין סקין איז געווען מורא'דיג שיין, איז געווען מורא'דיג דאס, איך מיין דאס מיינט עס. רבי יוחנן הוה אזיל ויתיב אשארא דטבילה, רבי יוחנן איז געזעצן ביי די מקווה, אבוויעסלי נישט אין די, אבער די פרויען זענען ארויסגעקומען, און אויף די וועג ארויס איז רבי יוחנן דארט געזעצן, ער פלעגט לערנען דארט, וואטעווער ער פלעגט דארט טון. איז אמר, פארוואס איז ער דארט געזעצן? כי סלקן בנות ישראל מטבילת מצוה, ווען בנות ישראל קומען ארויס פון זיך טובל'ען, איז ליפגעו בי, זאלן זיי אריינבאמפן אין מיך, כי היכי דליהוו להו בני שפירי כוותי, זאלן האבן שיינע קינדער אזוי ווי מיך, און אויך גמירי אורייתא כוותי, זאלן לערנען אזוי ווי מיך. איז רבי יוחנן, בעיסיקלי דאס די מחשבות וואס א מענטש האט, און דאס איז א זאך וואס מ'זעט אין חזל אסאך, אז די מחשבות וואס א מענטש האט בשעת בשעת מעשה, איז דאס איז האט א השפעה אויף די קינדער וואס גייען ארויסקומען. און וועגן דעם האט רבי יוחנן געזאגט איך קען באשטיין אז, פארשטייט זיך ער מיינט נישט זאגן זיי זאלן טראכטן פון אים, אבער ער מיינט זאגן אז ער זאל זיין עפעס וואס מינינג ס'איז ביי זיי אריין אין קאפ. זיי זאלן יעצט זעהן, און רבי יוחנן'ס beauty האט זיכער געהאט א התפעלות, מסתם זיכער אויף פרויען אויכעט, און וואס? יא, ממש אזוי, ניין, זאלן אים זעהן, און פארשטייט זיך ווען זיי האבן געזעהן, ווען זיי האבן געזעהן רבי יוחנן, איז זיי זענען זיי נתפעל געווארן, רבי יוחנן האט געהאט א מורא'דיגע beauty, און דאס האט עס האבן השפעה. אמרי ליה רבנן למיסתפי מר מעינא בישא, האסט מורא פאר עין הרע, דו invite סט מענטשן זאלן דיך אנקוקן, דאס איז נישט בסדר. אמרי ליה ניין, אזלא מזרעא דיוסף קאתינא דלא שלטא ביה עינא, איך בין שלטא עינא בישא, איך שטאם פון יוסף, יוסף האט נישט קיין עין הרע, דכתיב, בן פורת יוסף בן פורת עלי עין, אז אפילו יוסף איז אזוי שיין, בן פורת עלי עין מיינט בעצם אז ער איז שיין אויף די אויג, ואמר רבי אבהו, קען זיין רבי אבהו איז שיין, ס'האט עפעס אויך מיט דעם, אל תקרי עלי עין, נישט אויף די אויג, אלא עולי עין, אז ער איז העכער פון די אויג. און איך האב צוגעשריבן אין זאץ מיין גמרא פון יארן צוריק, אז עולי עין, א עין מיינט וואסער, יא? הנה נצבו על עין המים, עולי עין מיינט די וואס קומען ארויס פון די וואסער, עולי, יא, עולי עין, די וואס קומען ארויס פון די וואסער דרייען אויף דעם, אבער מיין חברותא מאטי פעלדמאן האבן מעורר געווען, בצדק, א געוואלדיגע הערה, אז די עיקר הערה, די עיקר ראיה איז פון די end פון די פסוק, וואס שטייט דארט פון די end פון פסוק, בנות צעדו עלי שור, וואס, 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 אז, אז, אז די מיידלעך קומען און זענען געשטאנען און געזען, אז מ'איז געשטאנען און געקוקט אויף יוסף, איז ער נוצט דאס, יא, די, אז די מיידלעך זענען געקומען, שוין, beautiful. רבי יוסי בר חנינא אמר מהכא והוא דגדולה רואה בקרי הארץ, מה דגים שבים מים מכסים אותם, ואין עין שולטת בהם, אף זרעו של יוסף, אין העין שולטת בהם, אז נישטא קיין עין הרע אויף זרעו דיוסף. יום אחד, בעצם איז נאך אסאך סאך מער צייט פאר פאר די נעקסטע מעשה. אבער אונז גיימיר לערנען מיט די end פון די עמוד. יום אחד הוה קא שחי רבי יוחנן בירדן. רבי יוחנן איז געשווימען אין די ירדן, יעדער קען די מעשה, מען דארף עס לערנען אלס אן adult אויכעט אבער. און רבי יוחנן איז געשווימען אין די ירדן, נו, חזייה ריש לקיש, ריש לקיש איז געווען א bandit, ושוי לירדנא בתריה, איז אריינגעטאנצן אין אים, קען זיין, אזוי האבן מיר געשמועסט, רבי יוחנן האט נישט געהאט קיין בארד און איז געווען incredibly beautiful, קען זיין ער האט געמיינט ער איז א פרוי, און ממילא איז אריינגעטאנצן נאך אים. איז רבי יוחנן דרייט זיך ארום און זעט איינער jump ט אריין, אמר ליה חילך לאורייתא, האסט אזעלכע כח, דאס בעצם גייט צוזאמען מיט רבי צדוק וואס מען האט פריער געזען, האסט אזעלכע כח, און קען זיין טאקע ער האט געמיינט די תאווה וואס ער לויפט אים נאך, איז אויב אזוי, דו האסט potential אין תורה, זאלסט וויסן, יא איך בין א מבין, דו האסט potential אין לערנען. אמר ליה, דו זאגסט חילך לאורייתא, איך זאג דיך שברך לנשא. ס'איז א שאד, ס'איז א שאד אויף דיך די beauty. יא, איך וואלט געקענט טון אסאך זאכן מיט דעם. שברך לנשא, די שיינקייט וואס דו האסט, איז גוט פאר די פרויען, איך מיין דאס איז אמר ליה, נו, אי הדרת בך, אויב דו האסט תשובה טון, יהיבנא לך אחותי דשפירא מינאי, איך וועל דיך געבן מיין שוועסטער וואס איז נאך שענער פון מיך. און ממילא, רבי יוחנן האט אזוי שטארק אזוי שטארק געגלייבט אין ריש לקיש'ס potential, אז ער האט אים געזאגט, בסדר, מנשה, דאס איז רעדט צו דיך, איך האב א שוועסטער וואס איז שענער ווי מיך, און איך וועל דיך דאס, אויב דו, אויב דו. זאגט די גמרא, קיבל עליה, ריש לקיש זאגט, you know what, a deal, we have a deal. בעי למהדר, לאתויי מאניה, ער האט געוואלט צוריק ארויסגיין פון די ירדן צו באקומען זיינע זאכן, ולא מצי, ער האט נישט געקענט. איז ולא מצי הדר, איז אקריי, איז למעשה ולא מצי ער האט נישט געקענט, זאגט רש"י, ווייל ער האט מקבל געווען אין זיך עול תורה, און that's it, עס האט אים physically שוואך געמאכט. און די idea שבו איז, אז די בעלי מוסר זענען מסביר אז ס'איז נישט סתם ער האט געזאגט okay איך בין מסכים, פשט ער האט זיך אוועק געזעצט אין די זייט און האט באמת intensely געמאכט א decision, און דאס האט אים פשוט אויסגעשוואכט, יא די intensity פון די decision וואס ער האט געמאכט, דאס די דאס מיינט די עול תורה וואס האט אים אפגעשוואכט. נו, אקריי האט געלערנט מקרא ואתני האט געלערנט משניות, און ושוייה גברא רבה, רבי יוחנן האט אים געמאכט א גברא רבה, דאס איז די ריש לקיש וואס אונז קענען. און בעצם אלעס וואס אונז ווייס מיר פון ריש לקיש, רבי יוחנן און ריש לקיש אונז ווייס מיר רבי יוחנן און ריש לקיש זענען אין ארץ ישראל זענען זיי די צוויי די צוויי גרעסטע אמוראים אין ארץ ישראל, און אלעס וואס אונז ווייס מיר זענען איז געשען אינצווישן די ערשטע מעשה וואס אונז האבן געזען און די מעשה וואס גיימיר יעצט זען. יא, זענען געווען שוואגערס. מ'וועט שוין זען, זענען טאקע געווען שוואגערס. בקיצור, זאגט די גמרא, יום אחד הוו מפלגי בי מדרשא, זענען געזעצן און געלערנט בית מדרש, זיי האבן געלערנט א משנה, א הלכה, הסייף והסכין והפיגרין והרומח ומגל יד ומגל קציר, ס'איז דא פארשידענע מעסערס און weapons, ווען איז מקבל טומאה? די הלכה איז א כלי מקבל טומאה פון ווען מ'קען עס נוצן. so רבי יוחנן ריש לקיש האבן א מחלוקת ווען איז א שווערד basically, ווען איז ער גרייט? מאימתי מקבלין טומאה? בשעת גמר מלאכתן, איז די הלכה איז בשעת גמר מלאכתן, מאימתי גמר מלאכתן, ווען איז גמר מלאכתן? רבי יוחנן משיצרפן בכבשן, נאך מ'לייגט עס אריין אין די פייער, און ריש לקיש אמר משיצחצחן במים. האסט אמאל געזען די videos ווי מ'זעט ווי מענטשן מאכן כל מיני weapons, גלייך נאכדעם, נאך ס'קומט ארויס פון די oven און ס'איז red hot, לייגן זיי, לייגט מען עס גלייך אריין אין וואסער. איז רבי יוחנן זאגט עס איז red hot. ריש לקיש זאגט עס איז red hot קען מען גארנישט טון. בשצחצחו במים, ווען ס'איז polished, לייג עס אריין דעמאלטס. האבן זיי א וויכוח. יעצט, רבי יוחנן'ס defense, רבי יוחנן האט נישט געמיינט לכאורה וואס what it sounded like, און רבי יוחנן זאגט basically, you know what, איך גיי זיך נישט טענה'ן מיט דיך, לסטאה בלסטיותא ידע, דאס איז איין זאך וואס דו קענסט בעסער ווי מיך. א ליסטים, דיין ביזנעס קענסטו בעסער. Basically ער האט גע referenced ריש לקיש's prior career. אמר ליה, ומאי אהנית לי. So ריש לקיש איז געווארן terribly offended. וואס דארפסטו דאס ארויפברענגן? כאילו ער האט דאס גענומען אז ער appreciate אים בכלל נישט אלס תלמיד חכם. So די איינציגסטע זאך ווי איך האב רעכט צו זאגן מבינות איז אין גניבה. און וואס האסטו מיך אויפגעטון? דו ביסט דאך, האסט מיך, כאילו דו קוקסט עס אן, ער האט עס גענומען אלס א disrespect פון זיין לערנען. זאגט ער, נו, און וואס האסטו מיך אויפגעטון? התם רבי קרי לי און הכא רבי קרי לי. און וואס וואס האסטו מיך אויפגעטון מיט מיין גאנצע, מיט אלעס וואס דו האסט געטון? פארדעם בין איך געווען א leader פון גנבים, און יעצט בין איך א leader, קיצור, וואס האסטו מיך אויפגעטון? איך בין די זעלבע ווי פריער. איך בין געווען א רבי דארט, איך בין א רבי דא, איך בין א רבי וואו איך גיי. מיין רביסטעווע איז נישט קיין קרעדיט פאר דיך. אמר ליה, וואס הייסט וואס איך האב דיך אויפגעטון? אהני לך דקרבינך תחת כנפי השכינה. איך האב דיך, איך האב, ביסט גערעכט ביסט געווען א רבי, אבער וואס רביסטעווע האסטו דארט געהאט? איך האב דיך, יעצט, לכאורה רבי יוחנן וואלט געדארפט stop ן דא, meaning, ס'איז דאך א חורבן נורא, דו האסט געכאפט ער האט עס גענומען אין די wrong וועג, אבער ביידע פון זיי האבן, ניין, so ביידע פון זיי זעט זיך אויס האבן געהאט זייער אייגענע narrative, און פון דארט שוין, מען גייט, לאמיר נאכדעם זיך אפשטעלן, איז חלש דעתיה דרבי יוחנן, רבי יוחנן געהאט אזעלכע עגמת נפש פון די conversation, אז ריש לקיש זאגט אים מאי אהני לי, ווי קענסטו זאגן מאי אהני לי, איך האב דיך גענומען, איך האב דיך געמאכט ריש לקיש, איך שטעל דיך פאר יעדע מאל שטייט ריש לקיש אין שס, דאס איז אלץ א product פון רבי יוחנן. מער פון דעם, ריש לקיש איז די גרעסטע זאך וואס רבי יוחנן האט אויפגעטון אין זיין career, איז געווען ריש לקיש, no doubt, יא, רבי יוחנן האט געהאט צענדליגע הונדערטער טויזענטער תלמידים, ריש לקיש איז געווען בעצם זיין בר פלוגתא, ריש לקיש איז געווען דער וואס האט געברענגט צו אזא level אז ער איז געווארן ריש לקיש, so דא זאגט אים ריש לקיש, וואס האסטו וואס האב איך פון די גאנצע מעשה, קומט אויס אז רבי יוחנן קוקט צו און ריש לקיש appreciate נישט וואס ער האט געטון פאר אים, on the other hand, ריש לקיש פארשטייט אז רבי יוחנן נעמט קרעדיט נעמט הונדערט פראצענט קרעדיט פאר ריש לקיש, און I'm sorry, איך האב געשוויצט, איך האב געארבעט, והא ראיה בעצם אז איך קום אן די top ווי איך גיי, so ס'איז מיין שוויצעריי וואס האט דא אויפגעטון וואס איך בין געווארן ריש לקיש און דו קענסט נישט דא נעמען די גאנצע קרעדיט. איז בעצם איז דא דא א זייער uncomfortable אבער זייער א טיפע, ס'איז דא אמאל א conversation ווי דו האסט א מענטש וואס reflect אז די גאנצע צייט בעצם האסטו אזוי געטראכט פון מיך. So ס'איז נישט איין ווארט וואס דו האסט מיר דא געזאגט, ס'איז פשט איז אז all along קוקסטו מיך נאך אן ווי א גנב. און פשט איז אז all along קוקסטו מיך אן אז אזוי ווייט ווי איך קען לערנען דאס איז דיין קרעדיט. און אין לערנען האב איך בעצם נישט קיין אייגענע רעכט דאס. און מצד שני רבי יוחנן קוקט עס אן אז all along דרייסטו דיך ארום און דו appreciate סט נישט וואס דא גייט פאר. נו, חלש דעתיה דרבי יוחנן. רבי יוחנן האט געהאט עגמת נפש. שלח ריש לקיש, חלש ריש לקיש, ריש לקיש איז קראנק געווארן פון די קפידה פון רבי יוחנן. אתא אחתיה איז געקומען די שוועסטער פון רבי יוחנן, די ווייב פון ריש לקיש, קא בכיא, זי האט געוויינט, אמרה ליה עשה בשביל בני, איך האב דאך קינדער, דו האסט א פראבלעם מיט מיין מאן איז איין זאך, אבער וואס איז זיין מיט די קינדער? אמר לה, עזבו יתומיך אני אחיה, אז די אייבערשטער זאגט אז איך וועל קעיר נעמען פון די יתומים. זאגט ער איז השווה לי אלמני בשביל אלמנותי איך וועל דאך זיין אלמנה ואלמנותיכם עלי תבטחו איך וועל קעיר נעמען פון דיינע אלמנות אין אנדערע ווערטער אויב זי האט געהאט א ספק פארדעם אויב רבי יוחנן גייט דא דאווענען רבי יוחנן basically האט ער געזאגט there's no way this is not coming back נח נפשיה דרבי שמעון לקיש ריש לקיש איז אוועק והוה קא מצטער רבי יוחנן בתריה טובא רבי יוחנן האט אסאך געוויינט נאך אים אמרי רבנן מאן ליזיל לאיזויי דעתיה איינער דארף דאך גיין דא בארואיגן רבי יוחנן. יעצט די פראבלעם מיט רבי יוחנן איז, אז רבי יוחנן האט געהאט ריש לקיש. און ריש לקיש האט ארויסגעברענגט פון רבי יוחנן רבי יוחנן. און יעצט רבי יוחנן פשוט האט נישט געקענט דאס replace ן. און האט מען ווער קען יא גיין? האט מען געשיקט רבי אלעזר בן פדת. דמחדד נשמתיה, רבי אלעזר האט געהאט א שארפע קאפ, ער האט גוט געקענט לערנען, ער האט געהערט דאס, מ'האט אים געשיקט. אזל יתיב קמיה, ער האט געזעצן מיט רבי יוחנן, כל מילתא דהוה אמר רבי יוחנן, אמר ליה תניא דמסייע לך, יעדע זאך וואס רבי יוחנן זאגט האט ער אים געברענגט א ראיה. אמר עד כי בי אלקותא. אה, דו מיינסט אז דו ביסט דא געקומען ריפלעיסן ריש לקיש? בי לקישא כי הוה אמינא מילתא ווען איך האב געזאגט עפעס, הוה מקשי לי עשרים וארבע קשייתא, האט ער מיך געפרעגט פיר און צוואנציג קשיות, און ממילא מפרקינא ליה עשרים וארבע פירוקי, איך האב אים געדארפט ענטפערן פיר און צוואנציג תירוצים און ממילא רווחא שמעתא. און פון די גאנצע קאנווערסעישן, פיר און צוואנציג קשיות פיר און צוואנציג תירוצים, ס'האט פראדוסט אזא מין קאנווערסעישן אז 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 ס'איז געווען א אנדערע סוגיא נאכדעם. ואת אמרת תנא דמסייע לך, אטו לא ידענא דשפיר קאמינא. וואס איך דארף עפעס איינער זאל מיר זאגן איך זאג גוט? איך ווייס איך זאג גוט. דו קומסט מיר דא זאגן גוט? תנא דמסייע לך ווייס איך. אבער ריש לקיש האט מיך געפרעגט קשיות און עס איז געווען א גאנץ אנדערע זאך. הוה קאזיל נאכדעם נאך די אינטערעקשאן וקרע מאני האט צוריסן זיינע קליידער וקא בכי ואמר היכא את בי לקישא היכא את בי לקישא רבי יוחנן איז ארומגעגאנגען א גאנצן טאג און געשריגן און געוויינט ווי ביסטו ריש לקיש והוה קא צווח עד דשב דעתיה ביז ער איז בארירט געווארן דערפון און רש"י זאגט נשתטה, הי לאסט היז מיינד. ברי מר רחמי ליה ונח נפשיה, רבי יוחנן איז אוועק. איז די גמרא דארף בעצם א גרויסע אריכות, אבער איין זאך וואס מען קען זעהן איז אז וואס איז געשעהן פול סירקל איז אז רבי יוחנן האט פארשטאנען נאכדעם אז ער געהאט די גאנצע אז ער האט יעצט פארשטאנען אז בעצם נישט נאר אז ריש לקיש איז געווען איז נישט געווען איז געווען אירעפלעיסעבל, מינינג די זלזול וואס ער געהאט אין ריש לקיש איז געווען שלא במקום, נאר נאך מער, נאר ריש לקיש האט אים געהאט כאילו אויב די גאנצע זאך האט זיך אנגעהויבן ווייל ווייל און אזוי האט ריש לקיש עס גענומען אז אז ער איז געווען דער וואס האט געמאכט ריש לקיש ריש לקיש, איז נתברר געווארן אז בעצם ריש לקיש האט אים געמאכט, ריש לקיש האט אים געגעבן קלארקייט און וועגן דעם איז דאס איז בעצם וואס איז געשען נאכדעם, דאס האט אים די עקסטרים פון גיין צו א פלאץ ווי ער האט נישט גענוג מחשיב געווען ריש לקיש צו פארשטיין אז ריש לקיש האט אים געהאט אויסגעלערנט. יעצט איז דא א אינטערעסאנטע מחלוקת רש"י תוס', איך וויל פשוט ענדיגן מיט דעם, וואס רש"י, די שאלה וואס ריש לקיש איז געווען פארדעם. איז רש"י זאגט ער געווען א, ריש לקיש זאגט אים דארט אז דו ביסט געווען, אז אז דו ביסט געווען, אז דארט בין איך געווען א רבי, דא בין איך געווען א רבי. איז די תוס' זאגט אז ריש לקיש פארדעם איז געווען, ריש לקיש בעצם געווען א שנה ופירש, ער האט געהאט געלערנט, און אראפגעגאנגען פון דרך, און נאכדעם רבי יוחנן האט אים צוריק געברענגט, תוס' איז מדייק פון די גמרא, און און און. און דאס האט געמיינט צו זאגן אז פריער איז ער אויך בעצם געווען, פריער איז ער אויך געווען, התם רבי קרי ליה מיינט בעצם פאר איך בין אפגעפארן, און דעמאלטס האסטו נישט געקענט נעמען קרעדיט. אבער וואס אינטערעסאנט איז אז די די לסטי ולסטיותא ידע, איין מינוט. אז אה, איז תוס' זאגט אז ער איז נישט געווען רבי של ליסטים. אז ס'איז בעצם אז רבי יוחנן פיין, איך דארף זעהן נאכאמאל. על כל פנים, מען דארף, אזא מעשה דארף מען גוט אפלערנען, און מען דארף זיצן אויף דעם, און יא.